Buenas noches, mi raza. Pancho, otra noche de jale, otra noche de plomería. Te los voy a enseñar con más detalles. ¿Qué pedo ahí? ¿Cómo va la cosa? Plomería, plomería. Va la cosa, va la cosa. Hasta acá vamos. Ahí va la cosa, plebes. Te les enseño. Eso es ahí va la cosa, ahí va la cosa. Así quedó, plebones. Quedó. Ah, por acá. Oh, se fuga.